Kuan adto, napaparong. Napaparong. Oo, niya kay circuit breaker, ano? Oo. Kay siya nga nagkakuan hini kay nagkuan ako circuit breaker. Nagpwersa. Niya, mapaso na Aurora. Ay, kay nag-ano na an kalayo. Mapaso na kay an kalayo. Didto man ha may hagdanan namon. Ini, altaran didi, tapos hagdanan ini namon. Malaksi. Baw, malaksi, oh. Kay nasunog gani pag-agi ko la, nasunog an akon buhok. Oo, waray nimo iba nga lalaki nga, ano, dida iyo. Ikaw waray, waray. Talaga an nag-ano. Waray. Adi nga bata, kay nakadto ubos siya didto nagkuan nga, may-ada iba nga kamyon na. Waray gud kami nasalbar kay siya. Ini, nakuha pala ini da. Siguro ini, waray ka tsinelas, nahuram la ak. Nahuram la ak tsinelas, butang ko man na dito. Sige, Fed. Fed. Adi na, kuan, tibawi. So, sir, excuse me, mapakiana la. So, ano nga oras natabo? Siguro mga past 6 na gad. Han yana nga aga? Oo, yana nga aga. An kuri gad mga bumbero didi. Pagbe-breakfast gud. Hasta didi ha San Jose. Waray gud makarespond an aton didi bumbero. Immediately, waray makarespond. Waray gud, oo. So, pira ka oras bago nakaabot? Minuto, oras? Siguro. Ha? Mga 1 hour na. 1 hour bago nakarespond. Pero hin-o nagtawag, sir, ngadto fire? Di ak maaram, mga higripid na nanawag. I see. So, diin nagtikang an kalayo? Ha amon altar, ha kuan, inin, pamati ko nag-short circuit an mga candle light. Ano ito, an battery operated? No. Aw, an kuan, sinasaksak gud, oo. Pamati ko, asya, kay dida altar nagkuan an kalayo, dida la, pagtiubos namon, dida gud altar an nagkuan. Oo. So, ano man an waray gud nasalin yana? Waray gud kami nakuha. Umbrella. Waray gani tsinelas. Umbrella. Pero waray ba na, ano, hay? Buyag, waray man, buyag. Pira la kamo nakadto sa Lima, lima. Puro nakagawas na tanan. Kagawas kami dayon tanan. Pati an second floor, sunog gihapon. Oo. I see. Kay an second floor hiton, kuan, inin kahoy, tapos inin ginbutangan na namon semento, tapos butangan tiles. Kahoy, ginbutangan na hin plyboard, magdakmol, tapos butangan namon hin semento, tapos tumbawan na han tiles. Pero kay siyempre, kay kahoy gihapon. Madali lang. Hin-o an imo ngaran, sir? Crispin Banson Jr. Crispin Banson Jr. Ano mo? So, amo adto, mga ka-aksyon, ano, nakahimangraw naton an tag-iya mismo hini nga balay, hi Crispin Banson, han Barangay Blue Ridge, Barangay 87, San Jose, Tacloban. So, adi it iya balay, sakob an nasunog. First floor, ground floor, ngan an second floor. Pwede naman maka-video sa to. Okay na. Dida la. So, amo ini. So, amo ito, mga ka-aksyon. Ako hi Leo Ladan, han DYVL Aksyon Radyo. Tikang didi Barangay 87 han San Jose, Tacloban, an iyo ka-aksyon, Leo Ladan.